3. марец 2014. року бул остатнї термин за придаванє вимогох. По 10. марец 2017. року ришени коло 44.670 предмети, цо коло 58 одсто вкупного числа, а число одбитих вимогох виноши коло 7850. Процес ришованя вимогох длуготирваци и нєизвесни. Випатра же єдине цо остава гражданом, то информовац ше о фази ришованя їх предмета. Подносиоци захтева могу... Подношителє вимоги можу прейґ интернета приступиц до електронскей бази Аґенциї за реституцию и так у каждей хвильки можу мац увид до свойого предмета, понеже ше комплетна документация скенира и уноши до бази. Пријем или телефонски... Приєм або телефонску розгварку зоз обробйовачом предмета подношителє вимоги можу заказац зоз посиланьом писаней молби на електронску адресу zakazivanje@restitucija.gov.rs, а можу и послац писану молбу на адресу Масарикова число 5, Беоґрад. Врацанє однятого маєтку може буц у натуралней форми або у форми облиґацийох, чийо виплацованє ше обчекує после децембра 2018. року. Основне условиє за ришованє предмета то комплетована документация, а тото условиє у найвекшей мири завиши од самих подношительох вимоги, обробйовачох предмета, ажурносци историних архивох и овласценого катастру.